Niatnya semalam nyari cumi, padahal sinar bulannya ada, tapi cuminya gak ada yang makan. Oke, kita coba ngotrek di pinggiran Bagan untuk cari umpan hidup. Siapa tahu ada selar di sini, jadi kita bisa gunakan untuk oke bro, ini apa nih yang makan nih? Samgeh. Pagi-pagi ya emang ini targetnya kalau udang mati. Oke bro, kita lanjut lagi bro, rezeki pagi-pagi, strike lagi cuy. Pagi-pagi kita happy. Dilihat dari lekukan jorannya kayaknya lumayan berat, tapi apa timahnya yang berat? Oh rupanya lumayan. Lumayan. Yang tadi gede-gede nih mas. Samgenya lumayan. Oke, kita lanjut lagi. Oke bro, dumpulnya satu, tutup. Jadi tuh ternyata semalam Bagan kita itu dikelilingin jaring nelayan bro.
gimana lagi ya, rezeki memang sudah ada yang ngatur ya. Berbagilah, berbagi dengan para nelayan. Baru tahu sih. Hihi, samge lagi, saudara-saudara, samge berjamaah. Ini biasanya di bawah bagan banyak nih. Yahai, ikan cere, ikan cere guys. Wah, gila, kenapa nih? Tarikannya doang pertama. Brudut. Setelah mendarat, ternyata ada cuy, samge lagi aja. Samge lagi. Udah panas, kita mau udahan dulu. Sekarang jam 9 pagi. Airnya udah mulai naik lagi. Perolehan hari ini ya lumayan lah, masih ada yang dibawa pulang walaupun ya masih ada belum. Samge, kiper, dungkul, dan lain-lain. Oke bro, gue mau beres-beres dulu, kita mau pulang. Masih nunggu jemputan perahu. Sampai ketemu di acara mancing berikutnya.